Berma dogan digi. Erpor ang abo berma dogan no tik saka buini bwsang khotai namani pore hwnkhe a diary bo mankha. Bo khibu siya diary bo. Erpor aro mankha 30 taka rang. Erpor ang bwkhao chongkha je dikha bare bar najakni bagwi de abo ba thakur bano lila khai phunugwi tongkha hwnwi. Erpore ekdino haino hai Debogoro Da Ujjwal song bai Debogoro thangkha. Thangmani pore ani nokni borok sikamuk bwklap kwchai tongphikha. Kok rok saimaya, mai chaimaya hwnwi sahorkha ano. Erpore ang chinta wngwi thaka. Borok erpore doctor o thaka, doctor o thangwi aphuru sakha, doctor o thangwi phaiphuru ano call khaioka, omo operation se khaina nangnai hinwi. Erpore teibo bokhorok torsai thangkha. Erpore Da Ujjwal sakha, boni bumungo thakurno khulumui pranami ridi Sombuda hwnwi. Erpore ang tukugui rikha, thakurni thani thangwi nai pranami rwui ang room o phaikha. Erpore phaiwi tongkha mogwi. Da Ujjwal saphikha, tamo aswk mogwi tongphikha, ta wanadi, abo 5 minute, 10 minute hwnkhe haino hamwi thanai hinwi. Kintu jokhon a khulumwi phaimani pore hwnkhe no yang mogwi tongmani mote hwnkhe no erokom chinta. Rang bo ekdom total o ang total malang masa bo 300 taka se pocket o bo. Yang je kunu jinis bai phainani phaimaya ja. Erpore hwnkhe no borok rona rwkha operation khaina hinwi nai. Jokhon de phaikha hwnkhe no ang call khaikha, phaidi, phaina hwnkhe operation khainai phano lala line o naidi. Erpore khe borok jokhon tei Notun Bazar Thakur Mondir jora sok phaikha hwnkhe no aphuru no sikam bwklap lai thangkha. Erpore kheno ang chongwi thaka je omo tei waisa se ano omo thakur lila khai se phunugwi tongphikha omo hai system khai. Nai erpore khe ang jokhon tei Rajya Utsav wngphuru hwnkhe no Sostini nabui onek poriborton hai wngjagwi thaka. Erpore nam dhyan rok kaham khe khaisaka. Erpore stobiti rok khai thaka. Erpore khe kaisa haino hai ekdino khe stobiti khaite khaite ekta bul wngwi thaka. Jeta stobiti 1 bosorni pore hwnkhe no ang stobiti kisita barijakliya. Stobiti barijakya hwnkhe no yang ang kam tangmani bo kom wngwi thaka, kam manthokliya. Erpor khe ani bokhorogo ekta phaikha nam dhyan khaimani bisingtwi. Omo ani bwkhao ekta chongwi thaka je omo ani stobiti barijakya ni bagwi no omo ta hai wngkhana. Naina erpor khe ang waisa bai no 10 taka khaine bari rwkha. Bariwini jephuru barimani pore hwnkhe no ang stobiti joma rwmani pore hwnkhe buma buphano khulumui, amano khulumui nai, eko chini stobiti tini paimani din omo nwng jephano chana khe chadi hinwi rang rok rwi rwkha 50 taka moton. Hwnkhe no khulumui phai paikha hwnkhe no taini phungo hwnkhe no erpore thakur ni je lila. Erpore khe phung aima loge no hai bobo sopai si kamo phaigradi, bobo sao kamo phaigradi, bobo sao ekebare sara duniya ekebare paisi thangsu. Rihinjakmang rihinjakma se. Erpore to aro nini Koilampur wng saka Akash Sumen tong yang phaikha. Haino hai Kumarghat digi ei chini Gopon Das song. Teibo tong para o kwbangma haino phone khai, first phaisidi, first phaisidi hinwi. Omtwi khe wngwi thaka. Hwnkhe abo to thakurni kok to abo sasini sawi bo paiya ani hwnkhe to. Abo Thakur bai lila khaijakmani to teibo tongo kaham kaham. Tobo aswk saliya, teibo teibo kaham kaham sai khwnarang da Ujjwal. Tai o sanja jorani kwthar kwchwngo jugalnairokno Thakurni prarthana khai, jate Thakurno teibo hambai romwi jotono Thakurni wngwi bachai manthung hwnwi jotoni hamari yapharwi ani Thakurni thaisa thaini kok orono paikha. Jotono khapangni Jai Guru. Ani chaya tokhai kaisa kainwi chaya tokhai ano yakar nakardi. Jai Guru. Jai Guru. Belai belai khwnathok khaino Thakurni koklam sai khwna rikha chini borom gwnang Pran Thakurni ekotto bo Sambuda. Thakurno manoi, Thakurni dikha manoi bo onek kisu lila, Thakurni bastob je doya manmani kokno sai khwna kha, Thakurni kok hai khwna kha, belai hambai. Thakur jen porom premomoy, hamjaknai kunu bo jotono hamjago, boni koklamni bisingo Thakur doyamoy. Tai tini parsi jate susto sobol hoi, taisa nwng istomoy khlai Thakur jerokom naima hai khlai nwng taisa tong manthung hwnwi ang Thakur thani ang prarthana khlaio. Jai. Tau hai hai Thakurni koklam sai khwnarinai chini borom gwnang Isto Pran, chini kwthar satsongni twiphang okra purohit, chini borom gwnang Ujjwal Debbarma dada, Ampura Satsong Kendroni chini Ritwik Mwtai. Jai Guru. Jai Guru. Jai Guru, khwnao. Bondi Purushottom Maya Gwnang Thakurani Porom Aradhya Jagat Janani Sri Sri Borma Porom Pujyapad Sri Sri Borda Porom Pujyapad Acharya Dev Sri Sri Dada Porom Pujyapad Sri Sri Babai Dada Porom Pujyapad Sri Sri Obindra yakungani khulumung yapharo. Tinini kwthar online satsongo manjak tongnai Thakurni ashirbad manjak joto samung khainai dada song tei manjak tongnai online satsongo joto okra chakra maya gwnang ama song chai khanai jotono no hamjakmung tei Jai Guru khulumung yapharo. Asole etokhon dia Porom Dayal no twi chwng bini doyani kok, bini guno kirton, bini sot granthadi chwng khlai laikha, khna laikha. Thakur wngkha Porom Dayal. Bini doyani paimung kwrwi. Chwngno emon khe hamjago, abo mwtwi hinsana mwtwi. Jemon, protekta buma bupha bwsa jokhon manwi bwsano hamjagwi hamjakmani haino chwngno bwswk khe hamjago. Buma bupha bwsani khi swtwino phano selengya khe hamjakma bagwi. Amtwi haino chwngno bo atwi khe hamjago. Do Thakur saka je munusu, rakkos, debota, ei je tinta jat, aborokni alada alada ekta character tongo. Jemon, osur, osurni character tamo? Osurni character wngkha destructive, dhongsatmok. Bo khe swbai rinani, bui rinani, bwthar sinani. Abo khai bini character, abo bini interest. Amtwi khai bo anondo mano. Hinkhe debotani khai tamo constructive, mane gothon khaio, swnam rio, unnoti khaio, hamari rio, o somosto kichu khai anondo wngo bini. Abo khainani, abo amtwi khai, amtwi khainani no bini interest. Borok mwnwi sukai, borok mwnwi sukai duita shokti tong, destructive and constructive. Mane dongsatok bai, mane swnam manmani, unnoti khaimani. Borok mwnwi chwng thani o duita shokti tongo. Tei aroni bisingo tei alada ekta shokti tongo, abo wngkha ichha shokti. Borok o ichha shokti bai o duita shokti no mobilize khaio, control khai. Borok ichha khai tangkhai osur hai khe bo choli mano. Bo togo, bwtharo, swraio, sikaro kaio, amtwi khe bo anondo khai cholio. Borok debota hai khe bo cholio. Borokni mongol khairio, unnoti khairio, hamari lama phugo. Borok mongol khai tangkhai unnoti wngna hamjago. Amtwi bo wngwi bo cholio. Ja sompurno kisu abono mobilize khainai wngkha ichha shokti. Borokno ichha shokti tongma bagwi soyong Ishwar Bhogoban phano borokno poriborton khai rimaya. Bo ichha wngya sakti. Aro Porom Pujyapad Sri Sri Bhagavad আমাকে পরিচালনা করার ভার আমাকে নিতে হবে। ঈশ্বর মর্ত্যে নেমে আসলেও আমাকে কিছু করতে পারবে না। Ano porichalona khainani bhar ang no nijino nahana nango. Soyong ang hayung ha saka asai phai phano, ano kun khai. Thakur asai phai bo. Khaini bole ke kudang. Thakur sais bhakta homa tongo. Khobor homa tongo. To phante bo kusiya. Hingke ei je chini bisingo je constructive, destructive, osurotto bai wngkha ishwarotto, debota bai osurni je character duita chini bisingo probhabit tongo. Hingke ang bo character bai cholinani, abo ang niji nirnoy khe nangnai. Ang abono uansukna nangnai. Kintu ang debo choritro khe cholinani hinwi bukhuk bai uansuk sambui, uansuk bai debota choritro thangnai. Debo choritro thangna bagwi kisa ani debo wngkha nono debo niyom no nang cholna nangnai. Hingke se ang o debo choritro thangmanai. Iha probriti ano o suro no sojon tlang hanai. Tam abo kok no ortho wngkha ani ahar bihar, khan ban, chal cholon, a sompurno kisu isto adorsho ni o ang jugo sutro wngya khai ang nwng jeswk phano muchungdi debo choritro cholna hinwi ang cholimaya. Aboni bagwino prothom swkang ang istono kendro khe nang, mane guru dikha naha nangnai, thakurno obolombon khe nangnai. Thakurno obolombon khaiwi thakurno ang bini adorshono obolombon khaiwi bini adorsho twi ang cholnani arombo ma khainai. Tokhon ang debo choritro phai wng thangmano. Thakur ano tam tam bai, tam tam khe cholnani saka. Ang abono kathai kathai palon ma khainai. Ano dikha nahamani madhyam twi isto kendrik wng tongna bagwi ano nam khainani bagwi sajak tong. Ang nam dhyan ma khainai. Usanna sayo. Ano kebo sajak tongo istobriti khainani bagwi, ang istobriti ma khainai. Jojon jajon khaina kok sajak tongo, ang jojon jajon bo ma khainai. Ano swstini sodachar palon khainani kok sajak tongo, ang abo ma khainai. Swstini sodachar palon khainani kok. Niramis ahar khainani kok sajak tongo. Abo swstini ono ekta ongso kwlai. Ga somosto kichu ang khaina nangnai. Naidi, chaman hoite simi sudu deho puson maya. Abo sini bwkhao bo probhabito khaio. Chwng jemonta chao, temonta no sini acharon wngo. Abo science bo sao. Hwnkhe chwng jodi no bahan bwthwi chana jokhon arombo khaio, tokhon abo osurni chamungo kwlai thango. Tokhon ani bisingo osurotto probab khainai no ano. Je jinistano chwng palon khai tono, chini dara puson man tongo bo. Kok bujio, malik sinio. Abono chwng hotta khaiwi, abono bwtharwi, ani haino bini bo thwi kwchak, ani haino bini bo lama homani phusphus tongo, sira oposira tongo, bubuksa tongo. A somosto kisu ni malik bobo. Bani kok bujio, phaidi hwnkhe phaio, thani hwnkhe thango. Amtwi hai jat isara joto kisu buji mano. O somosto kisu no ang jokhon rokhon khaio, chao, tokhon ani bisingo aboni probab kwlaio. Bono bwthar phuru bini bising je kirimani hapjak, o je kirimani bhoi, aborok jottono ani bisingo probabito wngwi, bini tomung, chamung, bini akol, wak, pun, tok, o somosto kisu bongni je tomung chamungni akol, a akol bo ani bisingo probabito wngo. Tokhon ani bisingo tamo wngnai? Dojjo, sojjo, prem, bhalobasa, a somosto kisu o bhegat sristi khaina arambo khainai. Kok thaisa khna khaino thamchi kai thanai, bui rinani, nosto khai rinani, abo ani bisingo datino probabito wng thanai. Hingkhe o somosto kisuni hoite ang rokha wngnani hingkha hingkhaino ang ani isto ano je nirdesh khaimani, ang abono no palon ma khainai. Hingkhaino ang ani sohon puto wngnai ang. Ani dojjosilota phainai. Tokhon ang ani jibonno sothik bhabe porichalona khai manai. Ani nukhung, ani bektigoto kormo no sothik bhabe ang palon khai tlang manai. Tei ani next generation bo sei debo choritroni odhikari wngnani jonmo sutre hoite bo mannai. Aboni bagwi o somosto kisu no hoite chwng rokha wngwi Ishwar je chwngno naima hai khe chwng wngwi bwchana wngkha hwnkhe Thakurno romwi Thakur sama haino bini je jojon jajon ishtobidhi swastini sodosa se poncho bidhan palon khaiwi ang cholna nangnai. Wngya khai ang jeswk phano kaham phaising thana bwswng tongdi, ano thanani sujuk riglak. Ani lub, lalasa, ano kaham phaisingo thanani permission khaiya khai tonnai sob somoi. Ani chinta, ani uansukma, jotto kisuno mane je Thakur naima hai ano khainani sujuk riya khai tonnai. Karon kani ahar bihar ano ayang phaisingo dhabito khai tlang thanai. Aboni bagwi chwng jodino hamari nai wngkhai, Thakurno kaham hinwi uansukma kangkhai, Thakur je sama hai kheno cholna nangnai. Hwnkhaino hamari wngmanai. Kisa ani muchungma hai khe bo cholnani, kisa thakur sama hai khe bo cholnani, amtwi khai chwng hamwi maya. Hamari ni je, hamari ni je lama rijak tongmani, o lam keplai thango chwng. Rom marwkya, somoi mote marwkya wng thango. Aboni bagwino chwng thakurno yaphana nango. Thakur, ang nwng sama hai khe cholnani. Doya khaidi. Ang nini adorsho maping cholnani. Haisingo chini Sombuda bo kong sai thangkha. Bini je bujiti bo sai thangkha. Istoni phaisingo agogwi thana hwnkha khe chini istono puson nanang. Istono puson biyang twi rinani bagwi biyang twi rinai. Isto briti hinwi chwngno istono briti khainani bagwi chwngno je rimani ekta, abono no chini chwng jemon chama haino, abo bo istoni bagwino chwng khaimani. Aboni bagwi abo ani nityo kormo. Thakur sao aboni bagwino tumi tumar niz aharjo poriman ba todrup riwi isto briti khainani kok sao. Hingkai chwng ki khakhai abo swkang bichar khainani. Je ang bwswk tekani cha sal sapungo. Tei ang thakurno bwswk tekani di. Je ani jibon dharon ni malik. Ano sob somoi bipod apod hoite rokha khaiwi ani langmani durgotna hoite ano mukto khai narak tonnai. Ano shanti sosti ni malik, ano shanti sosti o tonnai. Ano unnoyon no tlang thanai. Sei istono ang bwswk twi boron khaikha, bwswk rikha. Tei ang probriti no bwswk ri tong. Jemon bondhu bandhob phaikhe cha, pan, thanda, misti. A twi o ang bwswk khorcho khai tong, chuak, arak, biri o. Tei ani istono proti ang bwswk khorcho khai tong. A jagano chwngno isto phaising thanani hoite thangmaya bo a jagano khai tono. Thangmanani shokti bo a jaga nango. Aboni bagwi tumar thakur tumar bepar, amar thakur amar bepar. Ekoi thakurno no obolombon khai cholo. Kintu nwng jebabe bono boron, nwng jebabe bono boron khai nini bisingo sthan rio, jaga rio, totono nini bisingo thakurni strong tongnai. Aboni bagwi ang ani bisingo thakurno bwswk protista khaimakha, abo ani bepar. Abo ani khaimani bising twinai. Aboni bagwi chwng khaina nangnai. Chini istobriti bo chwng mase mase chwng bari rimaya phano. To phano chwng mane joto sombhob pare abono bo bari rina nango. Tei chini khan ban, ahar bihar abono thakur samai khe choli rina nangnai. Chini bohok bohok punglangya, bwslai bo kothok sanmani pailangya. Jeswk phano chari tongdi, bo sanwi tongnai. Ang se bichar khaiya nangnai, ang bahai khe cholinai. Ang ki tei buini bahan bwthwi chai de cholinai kho? Na debo choritroni acharon twi de cholina kho? Thakur sai rikha, phunuk rikha je kemni bahan bwthwi se bo banchi mano. Susto, swabhabik, dirghayu khai. Aboni bagwi Thakurni ei je poncho bidhan, o bidhanno palon khaimani no sreyo. ang niji tei ani poribar, phainai generation jotoni mongol kamona khai hinwi uansugwi ang Thakurno boron khai Thakurni bidhan tini solinani kortobyo. Jotoni hamari porom doyal thani ang prarthana khaio. Thakurni ei hamarini lam twi phimani ei bidhan twi jotono fulfill babe palon khai choli manthung hinwi porom doyal thani khulumung yapharwi tinini kwthar satsang ayojon khainai bongni nukhung hamari prarthana khai manjak tongnai jotto guru bai guru gun cherai okra jottonino mongol prarthana khai porom doyal thani. Tei musuk sawi ani thaisa thaini kok samani ang orono mwthagwi rikha. Haino hai jotono Joy Guru khulumung yapharo. Joy Guru. Joy Guru. Belai belai khwnathok khlaino nangkukmani kok sai khnarikha swbai sukrubui chini borom gwnang Istopran Thakurni district mwtai chini Ujjwalda, tinini kwthar chwngni twiphang okra purohit. Belai belai hambai. Thakurni je Ponchobidhani kok, je nangkukmani kok sai khnarikha. Jotoni jibono o Ponchobidhan jokhon chwng twi tongano, Thakurmoi wngwi anandoni odhikari wngnai, santini odhikari, swastini odhikari wngnai, o koklam sai khnarikha. Abono belai hambai. Thakurno prarthana khlaio, nwng tei kaham kaham khlai Isto prothom khlaimani bisingtwino sara Tripurani chini borok rok manthok. Joto twi dului nwng kaisa istomoi tong manthok nini bektigoto, paribarik, pariparsik joto tei susto sobol tongwi kaisa istomoi khe tong manthok hwnwi ang Thakur thani prarthana khlai. Tabuk chwng kwthar satsangni raida onusare chwng Joy Radhe bai sinai. Tabuk Joy Radhe romna bagwi Rajkandi Songkho Pujuna Kendroni Joy Radhe Kirtan romna. Joy Guru. Joy Radhe Radhe Krishna Krishna Govinda Govinda. Joy Radhe Radhe Krishna Govinda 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 Hare Joy Radhe Radhe Krishna Krishna Govinda Govinda Hare Hare. Joy Guru. Belai belai khwnathok khlaino Joy Radhe Kirtan khwnarikha. Belai belai hambai. Tini kwthar satsang raida onusare chwng Joy Radhe pailaikha. Tabuk kwnapni kwthar satsangni awaimung Sepahijala district ni satsang ghosona rina bagwi ang Sri Shambhu da othoba Ranjit da borokno koijao Sepahijala district ni satsang ghosona rina bagwi. Joy Guru. Joy Guru. Ang Sepahijala district ni satsang jugalaijaknai, jotono manjakna bagwi Joy Guru. Joy Guru. Belai belai hambai. Chwng khwnabo teisa tinini hai khlaino satsongo Sepahijala district ni wngwi chwng hablainai, manjalainai. Aboni bagwi hambai chini Ranjit dano. Tabuk kwthar satsongni raida onusare chwng Thakurni Purushottom Doni rinani bwkhakno chwng thalainai. Tabuk Thakurni Purushottom rinai ang nijeno, Bikash Debbarma, Rajkani Satsongo Upojila Kendroni simi. Joy Guru. বন্দে পুরুষোত্তমম। বন্দে পুরুষোত্তমম। বন্দে পুরুষোত্তমম। পরম প্রেমময় শ্রী শ্রী ঠাকুর অনুকূল চন্দ্র জি কি। পরম প্রেমময় শ্রী শ্রী ঠাকুর অনুকূল চন্দ্র জি কি। পরম প্রেমময় শ্রী শ্রী ঠাকুর অনুকূল চন্দ্র জি কি। পরমারাধ্যা জগজ্জননী শ্রী শ্রী বড় মা কি। পরমারাধ্যা জগজ্জননী শ্রী শ্রী বড় মা কি। পরমারাধ্যা জগজ্জননী শ্রী শ্রী বড় মা কি। পরম পূজ্যপাদ শ্রী বড়দা কি। পরম পূজ্যপাদ শ্রী বড়দা কি। পরম পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী বড়দা কি। পরম পূজ্যপাদ আচার্য দেব শ্রী শ্রী দাদা কি। পরম পূজ্যপাদ আচার্য দেব শ্রী শ্রী দাদা কি। পরম পূজ্যপাদ আচার্য দেব শ্রী শ্রী দাদা কি। পরম পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী বাবাই দাদা কি। পরম পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী বাবাই দাদা কি। পরম পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী বাবাই দাদা কি। পরম পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী অবিন দাদা কি। পরম পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী অবিন দাদা কি। পরম পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী অবিন দাদা কি। সৎসঙ্গ, সৎ নাম কি, আর্য কৃষ্টি কি। বন্দে পুরুষোত্তমম। বন্দে আর্য পিতৃং। বন্দে মাতৃবর্গং। বন্দেহং কৃষ্টি দেবতম। বন্দে পুরুষোত্তমম। বন্দে পুরুষোত্তমম। বন্দে পুরুষোত্তমম। পরম দয়াল পরম প্রেমময় শ্রী শ্রী ঠাকুর অনুকূল চন্দ্র জি কি। Joy Guru, tabuk chwng jotono jan jan nogo tongwino Thakurno chwng khulumlainai. Joy Guru, tinini online satsongo manjak tongnai joto guru gurubun, Tei kwthar satsongo tini ayojon khainai nukhungni malik jotoni hamari porom dayal thani khulumung yapharwi tini nwng kwthar satsongo o jagano mwthagwi rijakha. Jotono haino hai guru khulumung yapharo. Joy Guru. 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 Joy Guru bai. Bai khum biyang thangkha, bai khum naimani bini nana. Naimani bini nana. Joy. Bai. Joy Guru, Joy Guru. Bai chwngno, chwngno beraina phainai chwngno bini nana. Bai de. Jotono Joy Guru. Mon Ranjan da, Joy Guru. Joy Guru, Agartala dada, Joy Guru. Joy Guru dada, Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Agartala ni dada, sono Joy Guru. Joto da, Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru, Dabra. Joy Guru, Khalanga. Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru, Ratanda. Joy Guru, Upanda, Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, Dabra. Nana kaham kwrwng da tong. Joy Guru, Joy Guru. Guru bai, Guru bun sana Joy Guru. Joy Guru, Nupuja. Nana kaham kwrwng da tong. Kaham no. Kaham no. Kaham no, bla. Ni bwrwi la. Ani bwrwi ba tong ta. Ani bwrwi ba tong ta. Kaham da no, ni bwrwi. Kaham no. Kaham no. Kaham tong mani, kaham tong mani. Kaham tong mani. Bura. Maharajpur phai phai na. Bura khe Maharajpur pogwi, Maharajpur pogwi thangkha. Tangwi ang usung thang phai khe bole. Tungmani, tungmani, kun jab kun simani ya. Au. Au, Maharajpur khe kutung. Ma, ati unje tuka bo. Kain bo khe nunga, kain ati la kain kre. Kain samlai bo. Out la khe tungya. Out la khe tungya. Out la khe tungya. Tu, tu bolo ba la kain bo kre ya ta. Sara din kain kre, ati nunga la kain samlai tongwi so. O bazaro, bazaro tongni bo kain samlai tongo. Salsa phano current kwrwi tongmaliya. Ma tungma, tungma soktam soi simaliya. Miya bwskango mwtwi bwthamani kobor hai phaiya bono. Tungmani. Aswk thanda mang ta tongdi. Nga corona hwnwi nokni.